o sa o hloka a e kae ha tla tsekileng tsa mokuka tsa mokakasa disedi mokukunela kamano tsa lerato di aparetswe ke komello mokokotlokileng wa mokupetsa ho ona ikokotlela maikutlo a kokobela o mo furalla a e kae o a leka ho ikokobetsa ikatumetse le ha o mokalla ka dikakata tsa mantswe a sekete o kwala le mati ha kokota re o phehlela makunutu tswa eka wa kakatletsa o iplaisa sekala wa kakalla ka dinako o iphethola mokopuana ha wa hao ngwana tswa ka lebekere a fetwa mokopakoba pelo e kakatletse sekoqo hadisa bohloko bophelo bo le kotsing tjhe e bohloko yena kamano ya madi ka ha o keke o iketsetsa motswadi a senang se ka ja mai a tele ha motswadi ya jile ba hae botjhale kemekeme ikupa tlola sakatola ha ngwana mo fa dikeletso tlontlo lwetliswang ke wena ho yena ya ikatisa mo kwa bahlo ha re lefatshe le petso ya kene le ya mo makalla ha le petso o tlake o ikotle sefubaneng ka wa hao ngwana o tla kgaotsaneng ho molekanya le wa mo aisane wa keketeha hao a keke a o mamella jalo ka wa hao eo a o hlokomelang le ha o se nkuwe ke maikutlo mo hlekefetsa kopile le sia wa hlonolofatswa ka kakapa e rulang le hlakoreng la hao ka mehlale ha o kula eo kadima kobo e kupetsa o futhumale e hlokomele o seke wa dula o ikolobisa ka dikeledi kopula kobo e kupeditseng pelo ya hao ya botswadi hobane o sa o hloka